Вай цхьа западный СМИ ю, церан выделить дина дукха ахча ду. ТӀаккха иза цара дуьйцуш дерг вай пачхьалкх Россия будущее яц, тӀаккха вай Нохчийчоь уже йоьхна дӀаяьлла, тӀаккха Рамзан могуш воцуш хилла, уже кеста лелош ву, тӀаккха шайгахь со Ӏожалло санна дона, тӀаккха шаьш суна диагностика хӀоттийна санна дона, массо а кепара дона, эладитанаш дуьйцуш бу-кх дона. И церан болх бу и дона. Россия пачхьалкх цхьана пачхьалкхана йохалур йолуш яц, Россия дона, ядерная дона, держава ю дона, тӀаккха вай пачхьалкхехь экономический дона, санкцеш йолуш, тӀаккха президенто правильная политика вести яр бахьана долуш, экономика йоха а ца елла цхьана пачхьалкхана дона. ТӀаккха Америке тахана шайн политика чекх ца яьлча, цара дона, СМИшна дона, тӀаккха дукха ахча а делла, беш болх бу-кх дона. Вайна, вай къоме дӀа а лаьа суна, вай динарг дона, вай цхьа 1000 ступенька хьаладовла дезаш хилча, дуьххьарлера ступенька довлла-кх вай дона. КхидӀа дона, дукха баккхий кхиамаш хир волуш бу вай, вай дахар ирсе хир долуш ду. Делан къинхетамца могушалла дика йойла дона. Дала лаьтта вай массеран дона.